Par le Premier ministre, chef du gouvernement, Monsieur Sylvestre Ilunga Ilunkamba, sous la très haute autorité de Son Excellence, Monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République et chef de l'État, est très sensible à la contribution des entreprises ayant participé à la réalisation de ces ouvrages. Mesdames et messieurs œuvrant dans les différentes entreprises ayant accompagné ces projets, par ma voix, le gouvernement congolais vous salue et vous remercie. Je voudrais m'adresser aux Kinoises et Kinois pour leur dire, voici les ouvrages modernes qui vous offrent des services et constituent un outil important pour vous accompagner dans le développement de vos activités. Faites-en bon usage. Je voudrais réaffirmer que notre priorité en tant que gouvernement est de mettre en œuvre des projets concrets pour l'amélioration des quotidiens de nos concitoyens partout en République démocratique du Congo. Ainsi, nous ménagerons aucun effort pour qu'il en soit de même pour le développement des autres provinces et pour l'émergence de notre chère République. Je saisis cette opportunité en vue de rassurer les Kinoises et Kinois sur le fait que les travaux des autres sites, dont la RTNC, le marché de Liberté et Mokali, seront poursuivis et achevés. Il en sera de même pour la construction des saut-de-mouton de la deuxième entrée de Ndjili et à la voie rapide d'accès à l'aéroport international de Ndjili. Ceci permettra ainsi d'atteindre les objectifs spécifiques du projet. Pour terminer, je présente mes vœux les meilleurs au président de la République, chef de l'État, à sa famille et à l'ensemble du peuple congolais. Puisse l'Éternel Dieu le bénisse davantage pour conduire le peuple congolais vers le lendemain de bonheur à l'aube de l'an 2021. Je vous remercie. Très respectueusement, nous avons l'honneur d'inviter Son Excellence, Monsieur le Président de la République, à procéder à la coupure du ruban symbolique. Excellence, Monsieur le Président. Que la coupure symbolique sera exécutée tout à l'heure par le président de la République. Le cortège présidentiel est déjà aligné, hein. Ça sera les premiers véhicules à traverser officiellement ces sauts-de-mouton. Très chers téléspectateurs, Victorine Kenge, c'est vraiment un grand jour, hein, aujourd'hui, avec l'inauguration de saut-de-mouton. Vous voyez en gros plan le président. Il est très détendu, avec son munyere. C'est rare qu'on le voit avec son chapeau, hein, qui est tout un symbole. Là, c'est le message également. Son papa, Étienne Tshisekedi, le portait. Lui aussi le porte aujourd'hui. C'est tout un symbole. C'est un symbole de victoire, hein, pour la réalisation de ces œuvres, de ces ouvrages à Kinshasa. Matondo mingi, Blaise Bokokia Sanza. Batata nyonso, bato nyonso na kolanda beto na ntangu yayi. Beno fwana zaba ti beto kele awa na rond-point Mandela na commune ya Gombe. Kifulu mpenza nkinzi ya nene ke na kusalama awa, nkinzi ya kuzibula ba saut-de-mouton yina tungamaka mpenza na mbanza Kinshasa, samu na mpenza kumanisa kaka to embouteillage. Mutindu beno na kulanda yawu na ba télévision na beno, zaba ti mfumu ya insi yandi yina, yandi me kwenda zibula to kuzenga kitini ya nlele samu na kupesa nzila mpenza biamvu yina ya zulu to saut-de-mouton, bato mpenza banda kusadila yawu kubanda kilumbu ya bubu yayi mpamba ve. Kana beto me tala mbote-mbote, mfumu ya insi bakaka dibanza ya kutunga ba saut-de-mouton mpamba ve, yandi monaka mpenza kaka to embouteillage lutisaka mingi na bifulu mingi awa na mbanza Kinshasa. Sasa yina kuzaba baka lukanu yina, ba saut-de-mouton tungamaka nsambwadi ya mvimba, ya zola zibuka, yani zola zenga mpenza kitendi to nsinga, samu na kupesa nzila samu ti saut-de-mouton, ba saut-de-mouton iya ya mvimba ya mbanza Kinshasa, bato kwiza banda mpenza kusadila yawu. Mutindu beno na kumona ba télévision, mfumu ya insi yandi yina me zenga mpenza kitini ya nlele samu na kupesa nzila. kusadila saut-de-mouton yayi ya Mandela, samu ti bantu banda kusadila yawu. Ya ke vwanda kaka ya Mandela ve, kilumbu bubu yayi ya vwanda ya Socimat, ya vwanda ya Pompage Kinsuka, ya vwanda mpe ya Debonhomme. Kilumbu bubu yayi, beto fwana banda kusadila yawu samu na kumanisa kaka to embouteillage me zibuna fuluka na banzila ya mbanza Kinshasa. Blaise Bokokia Sanza. Chers téléspectateurs, le président de la République venait donc de procéder à la coupure du ruban symbolique et il a remis un morceau, hein, au ministre, non, au gouverneur de la ville-province de Kinshasa, Gentiny Ngobila. C'est parce que c'est lui, le numéro 1 de la ville, le chef de l'exécutif provincial, même si à ses côtés, il y a le vice-premier ministre, ministre des Infras et des Travaux publics, Willy Ngoopos, qui est en train de donner quelques explications. Certainement, le président va traverser, à la place de prendre part à bord de sa Jeep 4x4, qui est accompagnée du cortège présidentiel. J'ai comme l'impression que le chef de l'État va faire le pied, va faire le 11, comme on a l'habitude de le dire, pour traverser ce saut de mouton, le premier à être inauguré aujourd'hui à Kinshasa. Ils sont quatre au total. Nous disons le saut de mouton de Pompage, saut de mouton de Socimat, saut de mouton de Mandela et le quatrième saut de mouton, c'est celui qui est sur le boulevard Lumumba, où se trouve présentement l'ingénieur Herman Muti Masakrini, le directeur général de l'Office des routes, qui attend fiévreusement le président de la République pour l'inauguration de cet ouvrage. Les ouvrages qui restent, c'est-à-dire le saut de mouton de la RTNC et le saut de mouton de la place Bitabe et Mokali seront inaugurés, hein, je le dis et je le souligne. Nous avions fait la ronde de tous ces ouvrages. C'est au moins à 95% d'exécution des travaux. Il reste certainement quelques travaux de finition. Donc, tous les sauts de mouton seront inaugurés. Les trois qui restent, sera peut-être au mois de janvier que le président va procéder à l'inauguration de ces ouvrages. Mais aujourd'hui, nous y sommes ici, au niveau de la place Mandela, où le président vient de procéder à la coupure du ruban symbolique. Mathieu Mudibangu. Blaise Bokokia, bilili bilakisi polele polele lolenge kani bana engumba mokonzi Kinshasa sika bakotambola be mokolo ya lelo likolo ya saut de mouton, ezala oyo ya Pompage, ezala ya Socimat. Toye awa na Mandela, tokei na Debonhomme. Nayebi te ba ya Debonhomme kuna, motema dukuduku, miniti mia botangi mokambi ekolo aza kokoma kuna, epapi mokambi ya compagnie Office des routes azali wana mpo na ntina ya molulu monene moye mokosalema kuna ya bofungoli saut de mouton ya Debonhomme. Nakundwela bino ete ezala Debonhomme, ezala Marché de la Liberté, ezala Mokali, esalami na Office des routes, pamba te yango ezwaki balabala monene tobengaka nationale numéro 1, kobanda na Triangle kokende kino na libanda lya mpepo. Tokei na Tshikapa, nationale numéro 1. Tokei wapi? Nationale numéro 1, Office des routes esali bongo saut de mouton misato. Na elobeli ya engumba mokonzi Kinshasa, ezalaki nde OVD na saut de mouton minei. Sylvie Meta, olobi nini? Ni kweli, Mathieu Mudibangu, tutamjulisha ya kwamba presidenti wa DRC Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo amekata nguwa alama ya kufungua sio tu ulalo wa Mandela, lakini na ulalo wa Pompage, Socimat pia Debonhomme, kwa kuweza kuepusha raia na msongamano wa gari ama wingi wa gari njiani. Ni ulalo wa juu, ku lugha la Kifaransa saut de mouton, ndiyo kazi imeisha fanyika kwa kuweza kuanzisha kusaidia raia kutembelea bila tatiza, ni wadereva waweze kutembelea bila tatiza kwa kuweza kuwaepusha na wingi wa gari njiani. Tutamjulisha ya kwamba rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pembeni yake alikuwa na waziri mkuu bwana Sylvestre Ilunga Ilunkamba, gavana wa mji mkuu wa Kinshasa, waziri kuhusika na kazi ya majengo bwana Willy Ngoopos, pia bila kusahau viongozi wengine, wao pia waliweza kuhudhuria ku mkutano huo kwa kuweza kuangalia namna gani kazi imefanyika. Tutamjulisha kwamba wakati gavana mji mkuu wa Kinshasa, bwana Gentiny Ngobila, alichukua masemi yake, alijulisha ya kwamba aliomba kwa wa polisi wenye kuhusika na kazi njiani kusaidia raia kutembelea bila tatizo. Ndio namna aliweza pia kuwashauria namna gani ya kuweza kutumika kazi kwa kuweza kusaidia watembezaji wa gari, wa dereva bila tatizo. Marie Claire Kabuku fasirie wenye kutufata katika lugha la Tshiluba. Balonzi ba kunanganene bonso badi bikala batulonda ku bindidimbi, nudi bikala numona balonda bionso bidi bikala bipitakana ava. Mfumu wa ditunga dieto Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mumana kuikala mutuluka mu mvwa disukulu dienza kudi gouverneur wa tshimenga tshia Kinshasa, Gentiny Ngobila, bakula kudi vice premier ministre udi muikala utangila mianda ya luibakululu, bonso bamana kumupesha njila bua kumonayi bua kubanjija i pa tshilejelu bilamba ebi nunku bidi bikala biasa mu tshimenga tshia Kinshasa, bua kumona bua kumbusha njingakanyi eyi nunku ya mashinyi ni bantu badi bikala bajingakana miaba yonso bitu tubikila mu mwakulu wa Mfalansa se embouteillage. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mumana kukosa mukaba wa mbulu, mukaba ewu uvwa muikala mukosa wa kufila njila kudi Gentiny Ngobila, yeye udi muikala gouverneur wa tshimenga tshia Kinshasa, bua se amona mua kufila njila bua ne bantu bikala bayendela ha bilamba ebi bimana kuenza. Bionso bini bikala nutangila abi, bidi bikala, tudi bikala ha tshilamba etshi nunku tshia ha 24 ni Mandela, tshidi tshikala tshibanjija lelu kudi mfumu wa ditunga, bilamba binayi ki bidi bibanjija. Hadi umbuka muaba ewu udi ni tshia bua kuya mu Debonhomme, bana ba district dia Tshangu. Tudi bamanya bua se twendi bia ku makasa bikola, ni dikenga bisabata biheluka bionso, kadi tudi bamanya ne lelu tshivua Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mutulaya tshiakumbanyi, bualu bua se lelu bana ba mu Tshangu badi ni bilamba bikala pa tshibeba etshi nunku tshinena binayi, kadi tshilamba etshi nunku ewu tshia Debonhomme ki tshidi tshibanjijibua bua se tumona mua kumana njingakanyi eyi idi ni bantu lwa makasa, ni mitukutuku, ni mashinyi, bantu bonso bikala benda badiatangana ha makasa, tshibuka ngweba, kakuyi mushindu wa kukupa nansha mata to. Bualu buvua buikala butulaya kudi mfumu wa ditunga buakumbanyi lelu. Victorine Kenge, tudi bamanya ni wewa ni mema tu tusomba mu Tshangu. Ntshiani manya ni ebu bualu budi buikala buenzeka ebu, tudi ni tshia bua kubuamba bishi, ni tudi bamanya bimpa ni awu mashinyi ni ikala nye batulaya awu kabidi bua ni tshilamba tshikuabu tshidi ni tshia bua kuashibua ha masanga a nunku a quartier 1. Matondo mingi mpangi Marie Claire Kaboku, mutumbu ya Nzambe, beto me kivuvu ti bana Tshangu bakele kisepela bubu yayi mpamba ve, embouteillage zola manda mpamba ve, kiamvu to saut-de-mouton ya Debonhomme bubu yayi mpenza, ba me zibula ya. Batata, bamama, bayina nyonso na kulanda beto, beno zaba ti beto kele awa na place Mandela na commune ya Gombe, kisika be kata kusala mankindi ya nene samu na kupesa nzila na biamvu iya ya mvimba ya zulu to ba saut-de-mouton iya kwiza banda mpenza bisalu na bawu kilumbu ya bubu ya kele mpenza saut-de-mouton ya Kinsuka Pompage, beto kele na province, beto kele na commune ya Ngaliema, saut-de-mouton ya Socimat na commune ya Gombe, saut-de-mouton ya Mandela mpe na Gombe, mpe saut-de-mouton ya Debonhomme. Beno fwana zaba ti na kintwadi nyonso batungaka ba saut-de-mouton nsambwadi ya mvimba, kasi tatu me bikana ntama mingi ve, ba ke kwiza zibula ya mpamba ve, bisalu ke na kwenda malembe malembe na nsuka. Nani me tala mpenza saut-de-mouton ya Pascal, ya me bikana kaka basabala zole, ba fwana meka ntete ba matoma nene, samu na kumeka ntete kilo ya saut-de-mouton yina. Bampangi ya luzolo, beno fwana zaba ti saut-de-mouton ya Mandela ya vwandaka compagnie CGCD nde tungaka yawu, ya Pompage Kinsuka ya vwandaka Grec 8, mpe ya Gombe ya Socimat ya vwandaka Safricas, mpe ya Debonhomme ya kele Office de route. Kasi nani me tala ba saut-de-mouton yina tungamaka na ndambu yayi, ya ke na kusalama na lutwadusu ya OVD, mais na yina me tala ba saut-de-mouton ke na kutungamaka na nationale numéro 1, ya zona tuba Debonhomme, Masina, Bitabe mpe Pascal, yina ya kele mpe na lutwadusu ya Office de route. Sa ntangu ya kupesa beno ti DG Herman Mutima Sakrini ya Office de route yandi kele na Debonhomme, yandi ke na kuvingila mpenza mfumu ya insi, yandi kwiza zenga mpenza kitini ya lelo samu na kupesa nzila saut-de-mouton yina Debonhomme, beto banda kusadila ya. Batata, bamama, me pesa micro na mpangi na beto Blaise Bokokia Sanza. Merci beaucoup, Victorine Kenge. Très chers téléspectateurs, nous tendons vers la fin de cette retransmission en direct, ici, à partir de la place Mandela, où le président de la République, le garant de la nation, venait de procéder à l'inauguration de l'un des sauts-de-mouton construits au niveau de la ville-province de Kinshasa. Il y en a quatre au total qui seront inaugurés aujourd'hui. Tout est parti d'ici, à partir du rond-point Mandela. Il venait d'inaugurer, il a personnellement traversé ce bel ouvrage de la capitale. Il va devoir aller vers l'avenue Lumumba pour l'inauguration du saut-de-mouton de Debonhomme, où l'attend fiévreusement le directeur général de l'Office des routes, l'ingénieur Herman Mutima Sakrini. Il faut ici dire que les travaux ont commencé pour l'OVD, sous la direction, hein, ça il faut se le dire, du DG Benjamin Wenga, qui a commencé les travaux. Et ces travaux étaient financés ou sont financés par le fonds national d'entretien routier, FONER. À l'époque, c'était sous la direction de Bamaros Fulgence Lobota. Et aujourd'hui, c'est la continuité des affaires de l'État. À l'OVD, c'est aujourd'hui Victor Ntumba. Et au niveau du FONER, c'est Madame Selemani. C'est tout à fait normal. Les hommes peuvent passer, mais les institutions restent. Mais il faut ici dire que l'OVD, l'Office des routes, le FONER ont contribué efficacement à la réalisation de ces ouvrages avec des entreprises qui ont exécuté les travaux. Très chers téléspectateurs, où que vous soyez à travers le monde, grand était pour nous, la RTNC, le plaisir de vous retransmettre en direct la cérémonie inaugurale des saut-de-mouton ici dans la capitale. Gaylord Kimpianga, Vergade Wanani, Esaïe Luzembo, Jirens Kelani étaient à la caméra et sous la direction du réalisateur JR Diakiadi. Merci, hein, à tout le monde. Et Patrick Mbamou, je ne t'ai pas oublié, avec votre son, l'ingénieur de son, un son impeccable que les téléspectateurs ont eu l'occasion de suivre en direct cette importante cérémonie d'inauguration des sauts-de-mouton de la capitale à partir de la place Mandela. Grand merci, hein, à Ernest Kabila Ilunga pour la promptitude avec laquelle il ne cesse de mobiliser agents et personnel de la RTNC pour la couverture des grands événements. Et la RTNC y est. Grand sera encore le plaisir pour nous de vous retrouver avec la même ferveur prochainement. Merci.